Tere, ma olen Bill. Parema arusaamise huvides kordab õpetaja ingliskeelseid sõnu kaks korda. Kui soovite, võite koos õpetajaga sõnu valjusti korrata. Alustame. Kana. Chicken. Chicken. Kukk. Rooster. Rooster. Lehm. Cow. Cow. Bull. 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 Siga. Pig. Pig. Metsiga. Boar. Boar. Põrsas. Piglet. Piglet. Kalkun. Turkey. Turkey. Lambad. Sheep. Sheep. Lammas. Ram. Ram. Lambaliha. Lamb. Lamb. Hobune. Horse. Horse. Jänes. Rabbit. Rabbit. Kits. Goat. Goat. Eesel. Donkey. Donkey. Koer. Dog. Dog. Luik. Swan. Swan. Honey. Goose. Goose. Jaanalind. Ostrich. Ostrich. Part. Duck. Duck. Sellega on meie õppetund lõppenud. Kui teile meeldis, võite jagada seda oma sõpradega, meeldida või tellida kanalit. Kohtumiseni järgmises videos!